Welcome to Chakra Meditation. Ngasigi chakra se khwai first ta akhoi crown chakra meditation tawminase. Crown chakra meditation tawbagi akoina chanting tawgadab se Om haina sonbigadabne. Om se aiga loinana haidi Om se chamaga nipanlak sonminarase ko. Ado fazana phambiro ahambada khongai chalaga phambiro back straight oiraga aduga ahambada haipatang aigi breathing da focus tawbiyo ko aduga chanting se hauminarase hoji
Om